Hambai takhuk songno. Chwng nogo nok tisa thini rogo chwng buphang paikha hwnkhe kathni hisab chwng semna nango. Tei chwng kath phalthini bo chwng kathni hisab semna nango. Chwng jodi kathni hisab semya hwnkhe chwng paithini rang rwthini rogo chwng thokaijagwi mano. Omo bagwi haidi chwng tini kath hisabni video nailainai. Obo wngkha kaisa log. Hwnkhe tabuk log no bahai khe hisab khlainai chwng tini nailainai. Hwnkhe kai chwng jotono simano 12 inchi o 1 foot wngo. Jodi nini logmani jodi 14 foot wngkha hwnkhe tei log ni je round figure obo jodi 26 inchi wngkha hwnkhe chwng obono bahai khe bini poriman, bini bwswk oro foot tong obo nainai hwnkhe bini khe sutro tongo. Bini sutro wngkha droigyo into poridhi into poridhi. Poridhi hwnkhe o round figure no hwno, droigyo hwnkhe bini je logmani obono khe droigyo hwno. Hwnkhe o je poridhi, je bini round figure no chwng duibar gun khlaina nango, duibar swngna nango. Hwnkhe tei jodi obo jodi inchi o tongkha hwnkhe, tabuk 26 inchi, 27 inchi, 30 inchi obo hai khe inchi o tongkha hwnkhe chwng bono 2304 bai chwng obono sakano gun khai 2304 bai chwng bak khlai nango. Bini sutro wngkha, bini ongko wngkha nai naidi obo. Kath log thini tongo 14, round figure tongo 26 inchi, iko 14, 14 hwnkhe bini log thini, 26 inchi khe bini round figure, 26 inchi chwng duibar swngna nango, ampore 2304 bai chwng bono bak khlai rinai, bak khaimani pore bini o jaga laser nokhorkha 4 KB. 4 foot o jaga, 4 foot gono foot, 4 gono foot oro kath nokhorkha. Hwnkhe khe o jaga jodi bini round figure jodi, o jaga jodi bini round figure jodi 26 inchi wngya jodi 3 feet wngkha hwnkhe tei bini logmani jodi 12 feet obo hai wngkha hwnkhe, abo jodi feet o tlangkha round figure no, hwnkhe bini ongko system change thangnai, bahai change wngnai hwnkha khe aphuru khe o sutro use wngnai. Bahai sutro use wngnai hwnkha khe jodi o 26 abo inchi o tongphuru hwnkha khe chwng 2304 bai bak khlai khe bini foot kai rwo. Kintu abo jodi round figure jodi foot o tongkha, abo foot o tongkha, aphuru hwnkha khe bini ongkoni talika change thangnai. Bahai change wngnai hwnkha khe kuni naidi 3 into 3 round figure 3 foot into 12 log thini 12 foot tongo. Obono 26 bai bak khai nangnai, 26 bai. Khe bini ongko obono obo tinta no calculate khai khe 108 phaikha, ampore bini bak, ampore 26 obo bai obono bak khai khe bini result nokhorkha KB foot. Hwnkhe abo wngkha international hisab, international hisab kisa onyo rokom. International hisab ni kathni calculation khe bahai bed by 4 in obono root over into bini kathni log thini into obo inchi. Tabuk oro bini round figure tongo. Bini round figure tongo. Bini round figure tongo. Abo hwnkhe international hisab. O tongo 3, oro tongo 2, tongo 1. Hwnkhe 3, 4, 5, 6, 0, 2 bai bak khe di.